Kardom kadokave anta neli dak nangle-lo, ya, Diphu Taralangso si dolo. Lasi pas pas ini nanglitum aphan. Neli senior atum nangtum subscribe kelang, neli senior atum nangtum subscribe kan. La Taralangso a-gate lo. Lasi nelitum lapu bar ko lasi nanglitum lapu nanglang-un bomlo, neli Diphu pen kedang alangli amen Longmindar ko nang, lapen alangli amen abang ke Longmindar Terang. Lasi nanglitum labangso channel subscribe kelang pun, subscribe ik tha lalo. Don atum lasi mo nangtum kecheng pen kejut nanglang-un bomlo de ho. Don atum neli non dak adim nangle-lo jo dak Taralangso arlo si dolo neli dak. Jo, lasi nangtum theklonglo bo don atum. Ladak ta stage si dolo ma, ladak stage ta amen koson neli jo chini an nangtum nangtum lang ma jo. Lalo. Si a-program start ke ningve pen lo lasi. A-program ke ningve pen start po lapen arleng abang non ma ekot si lang don atum non si lang bom nai jo monit atum. Lalo, lapen lapu sitame do nang sound system pini lahai check bom non nang, nangtum sitame adulong tahai po ase abang ke. Lalo gari abang jo don atum lasi adim neli nangpaklang pon bompo. Adim abang ke. Jo. Coba Samson Singh. Samson Singh Ingti achetai pu ladak abang lo, la non dak lo. Samson Singh Ingti achetai pu ding lo, neli non nangpo dak nangtum nangpaklang pon bompo don atum. Lasi nangtum nanglang-un bom jo. Sound system lahai abang check bom pon don atum. Jo. Paklang ponpo. Jo, lalo. Hello, don atum. Taralangso pen. Taralangso pen amat lalo. Kevang jading lo ma nangli? Dolo dak masapso mane ne chima. Okay. Kelang. Ho dak lo ne color pink, color pink. Non neli arlo dun la don atum, lasi nang arlo nanglitum nangpaklang ponpo de ho, lasi non neli dam voilo, lasi nanglitum nanglang bomlo lapu kadokave ta. Hello, don atum, non neli ladak dolo jo, stage along si do. Lasi neli ta kopai melo jo pini ke arleng guten wala dak stage along nangvang longpo don atum, lasi nangtum nangpaklangpo jo lapu a-views. Ja ho lapu ke. Jo, non neli ladak si dolo jo. Jo. Lalo don atum, lasi program abang ke mo ningve pen thengponpo ke thengpon lang mepik, pini ke don atum alon dopik, ekdom mepik jo. Lalo don atum, lasi mo nanglitum ta vang-iknon pini ke 2024 aningkan mepik, lasi nanglitum ta vangnon. Jo. Ako non abang ke neli ako along kaprek adim damthupo de ho don atum, lasi along kaprek adim ako nangtum nangpaklang ponthupo. Ladak abang ke don atum chief guest aphan kapangji adim along ladak ke mesen don atum nangtum theklonglo ke bi lok si ma me-o jo. Mo an si PSRP a-color sitame mo an bilo te lang me-o ko. Lalo. Non ko ke neli ta ingni long tahai jo don atum. Ta mo an ingni longlelo jo. Ta atum si ingni pu ma ne. Lalo non abang ke lasi along kaprek adim ako nangpaklang ponthupo de ho don atum, lasi pu nanglang bom. Dambom dambomlo jo nelitum nanglitum aphan nangpaklangji adim. Lasi nanglitum nang support dun tha, ajat dun tha. Kelang abang nanglitum nanglangdun der nangpo don atum, nelitum aphan ning nangdundunji pulote. Lalo, lasi nanglitum aning nangkerungdun lapen nanglitum nangkelangdun kenangsot nelitum. Nanglitum si nanglangdunbomlo nelitum ning arong pen un an bor-i pon thekpo lasi don atum, nanglitum abang video abang nanglangdun ver today ho. Kadokave anta neli ahin pen nangchiningrilo. Non ladak dolo, department exhibition pu adon rilo si dolo lasi nangtum. Ladak nangpaklang ko don atum ladak arlo lang mesen sen do lapen camera mate photo mohor kachini adim ta ladak mesen sen do don atum. Lasi nangtum an kadokave anta nangtum nangpaklangji aphan neli bor-i ponpo. Lasi don atum aphan nangtum nanglangdunbom. Kali lapen non nang ketangbomlo bon alanglitum along pen tang jai jai atum ta dolo lasi nangtum aphan kam la ketang ketang ke lasi nangpaklang ko don atum pini abang adet abang ke tarik 2, 2024 an do, don atum, nangtum aphan nangpaklang ponpo, adim along, sama. Don atum non neli dam-ikpo lade ladak don repair. Nangtum la sepu nanglangdunbom. Non ladak kami jo, lapulo, selam hoi do, lang. Ya, bomlo. Tang lapu lang itu. Jo, don atum lang mesen ladak mohor chini adim lo dak mate selfie point ta pulo English pen ke, lasi ladak lang mesen. Nangtum semi dak mohor chini adi pulo to ladak department exhibition pu adon ri adung si dolo, lasi nangtum mo ladak nanghumri iknon bang iknon. Jo. Lapen non abang la kehai atum jo, carpet mate la, ton selam bai lo, lim bom, bona bom, selam. কেনেকুৱা দাদা, আজি কমপ্লিট হ'ব নেকি? আজি হৈ যাব। হৈ যাব ন? হৈ যাব। অ, অ। Kadon rita lang mesen jo don atum, lasi non neli laso arlo lutpo. Department of School Education Karbi Anglong Autonomous Council Diphu pu ladak jo, lasi non nelitum dak arlo lutji pu neli non. Wow, arlo sita mepikpik jo don atum lang mesen sen, lapen hormu sita mepikpik jo, me science lo lake, lahai ta mepik, me-o lasi nangtum sita me ladak abang iktha, lang mesen. Jo, alanglitum non chikdangbomlo lahai. Sob decoration paka paka mepik. Jo, theklonglo ke don atum nanglitum ta. Monit sita me ladak abang ke dopik mesen ajoine lo, lasi monit ta do-o lalo. Lasi non nanglitum aphan ako arlo nangpaklang ponthupo, labang arlo lo don atum. Jo lahai lang mesen sen nanglitum ta theklonglo. Lapen lahai abang dak sir atum lo. Jo, lahai atum miss atum lo, lahai ta sir atum lo, miss atum lo, ma'am atum lo, dak do-etlo. Jo, alanglitum abang ta dak arpu doreplo, ladak si alanglitum chedoreplo, lalo, don atum. Lasi nanglitum ladak sita me nanghumri ik tame. Lalo. Lapen pu alangli sita me star. Mesen sen don atum, lasi nanglitum aphan la non arlo theklonglo ke di, lasi nanglitum ladak sita me nangtum vang tame nanglang tame. Ladak abang ke school department pen la iklo, lasi nangtum mo ladak sita me nangtum vang tame. Lasi non mane la ko neli along kaprek dun nangpaklang po don atum nanglitum aphan. Labang nelitum fishery department pen stall lo, lasi nelitum kepaklang pon labang ke Ideal Fish Farm. Ideal Fish Farm pulote ladak hatchery dopo. Lapen te la jitu ok aso, kipi labang nursery pond pusi pon, nursery pond la bi ponlo. Lapen ako labang ke rearing pond. Mane ok thelo pute ladak. Konatsi pa ne ma ladak lo lake. Anke ho labang ke stocking. Jitu mane la, jitu la breeding kekuri ri ok hai, brooders hai. Ok, api alu lason api thek dia adim lo lake stocking pond lo. Si Ideal Fish Farm pulote isi component do-et nangji, lasi la-an padolap lo nelitum hedi. Nursery pond dolo, rearing pond dolo, stocking pond dolo, lapente hatchery dolo. Lasi la-an lo labang ke. Ideal Fish Farm abang lo labang. Anke lapu abang? Labang ke pond breeding pusi pulo labang ke. Lasi pond breeding along abang ke dak ke natural ok si pi product mane la pi ok ne lahai hedi. Itu la nan ne pen lang si tipo ok si thapo lason he. Lason adim si dak ke bonai lo lasi. Laso anglong pen itu la lang kevang lo pute laso anglong alang abang la isi hadak ala pukhri along si dampo, lasi laso pukhri ako no overflow dolo pute halaso ako kepat ke jia tovar tame bipon lo hala puna la side. Oh, hala dong la heno di. Hala dong mo dak si lang bisi lo overflow lo pute ako puna to. Lasi la-an helo non lang. Choro lo, nangliphan nangpachinidun po. Kardom don atum, non neli dak do abang ke, non neli dak do abang ke Department of Environment pu mate Forest Department adim si dolo, lasi dak la mesen sen dolo, lasi nangtum ladak nangpaklang ponpo de ho don atum, pu nanglang dun bom. Adim abangke lapu lo jo. Pen dak alanglitum, lake nanglitum chinilo ke jo. Kendu lapen abangke ni atum jo. Nangpen lo ni nanglitum eh? Dak Diphu mat. Diphu mat di. Oh, nanglitum pini tong vanglang ma? Oh, netum hadak department pen. Na, department pen di. Oh, alangli ta la, ICDS. ICDS, baideo lo alangli ta jo. Nangli men nai, ko nini. Kadam Hansepi. Lalo. Jadi lapu langdam lang ente. Oh, langtha. Arlo nangpaklang ponpo don atum lasi nanglitum aphan. Adim abang ke lake Forest Department adim along lo lapen alai ingnar pen volongkom jo langmesen don atum lapen jo lahai sitame decoration kakuri pon langmesen lapen labang ke ingnar lo nanglitum theklonglo langmesen lapen labang ke kendu lo don atum jo lahai ta do-et lasi langmesen nanglitum sita mo selfie lahai nangchekle-i pu dak vang-ik tame adim abang ke mepik ladak ta. Lapen labang langmesen neli favorite jo mane harsun pen piyaj si monit pacheplang langmepik mane neli lasi uthai lo. Lasi nanglitum nangpaklang ponlo don atum. Lapen ladak abang ke tent lo jo don atum. Porbahar camp pu ke ladak jo don atum nanglitum lo si Porbahar camp doji pulote nanglitum ladak helipad pen vangche ta sapso at ASS ladak thekpon long-ikpo. Lasi la Porbahar camp mate tent. Alangtum si doji pulote ladak vang-iknon. Lapen lalo, don atum lapen ladak are sa lahai ta do-et lo mo neli ladak photo along lapu piponpo lasi dak lang ladak le deho don atum. Lalo. Lo don atum pini video ke la-an lo don atum lasi non neli ke puan inghong kok lo le jo. Lama neli Dongka pen kevang baji throk amat neli mehang na chimur mi pin lang. Mane ano chichi pin lang ani chirti lason type lo ma lasi video ke bonai ta mane ajakong avedet lason dalo jo don atum. Ma lasi non abang neli ke lapu-an si nanglitum aphan nangpaklang pon thekchotpo don atum lasi. Neliphan nangdiya tha angton nangpaklang pon un-edetlo lasi mo next episode along abang nanglitum aphan kadokave angton sok ta nangpaklang pon-etpo don atum lasi non abang ke la-an le do deho. Lasi neli channel nangtum subscribe kenang po Istanbul Media pulo nangtum subscribe.